La noche en que las gatitas descubrieron la luna. En una pequeña casa de campo, vivían dos hermanas gatitas, Blanquita y Perlita. Ambas eran gatitas de Angora, de suave pelaje blanco y con grandes ojos azules que parecían brillar en la oscuridad. Aunque eran hermanas, tenían personalidades diferentes. Blanquita era curiosa y siempre estaba explorando, mientras que Perlita era más tranquila y le gustaba observar desde su lugar seguro. Una noche, mientras dormían en su camita junto a la ventana, Blanquita se despertó por una luz suave que iluminaba toda la habitación. Parpadeó y miró hacia afuera. Ahí, en el cielo oscuro, colgaba una luna enorme y brillante, como si fuera una gran lámpara encendida en la noche. Blanquita no pudo contener su emoción y, dando un pequeño saltito, despertó a Perlita. Perlita, Perlita, despierta. Mira eso en el cielo. Perlita abrió los ojos perezosamente y miró hacia donde Blanquita señalaba. Es solo la luna, Blanquita. Respondió con suavidad. Mamá nos ha hablado de ella. Pero Blanquita no podía conformarse solo con mirar. Algo en aquella luz la hacía sentir que esa noche sería especial. Vamos afuera, Perlita. Quiero ver la luna de cerca. Perlita dudó, pero al final se dejó convencer por la insistencia de su hermana. Juntas, salieron sigilosamente al jardín. La noche estaba tranquila y el aire era fresco. Todo estaba cubierto por una tenue luz plateada que hacía que el jardín pareciera un lugar mágico. Las gatitas caminaron por el jardín, admirando cómo la luz de la luna transformaba cada rincón en algo especial. Las flores brillaban suavemente, y hasta los charcos de agua reflejaban pequeños destellos plateados. ¿Por qué será tan brillante?, preguntó Blanquita con los ojos muy abiertos. Tal vez la luna está contenta, dijo Perlita, comenzando a dejar volar su imaginación. A lo mejor nos está mirando y quiere jugar con nosotras. Blanquita sonrió y miró hacia el cielo. ¿Jugamos a saltar sombras, Perlita? La luna nos ayudará. Las dos gatitas comenzaron a correr y saltar, intentando pisar sus sombras bajo la luz de la luna. Reían y se divertían, como si el jardín fuera de su propio mundo de fantasía. Después de un rato, se sentaron juntas en una piedra, mirando la luna con ojos llenos de asombro. Blanquita, ¿crees que la luna nos cuida desde allá arriba?, preguntó Perlita suavemente. Blanquita pensó un momento y luego respondió. Creo que sí, Perlita. Tal vez la luna brilla para recordarnos que, aunque estemos en la oscuridad, nunca estamos solas. Las dos gatitas se acurrucaron y siguieron observando en silencio. En ese momento, comprendieron que la luna no solo era hermosa, sino que también les daba paz y compañía. Esa noche, sintieron que la luna era como una amiga que siempre estaría allí, iluminando sus noches y cuidándolas desde lo alto. Cuando sintieron un poco de sueño, las hermanas regresaron a la casa. Ya en su camita, cerraron los ojos, sabiendo que la luna seguiría allí afuera, velando por ellas mientras dormían. Desde entonces, cada noche clara, Blanquita y Perlita se asomaban a la ventana para ver la luna y recordar su mágica aventura. La luna se había convertido en su amiga especial, y cada vez que brillaba en el cielo, las dos gatitas sonreían, sabiendo que nunca estarían solas en la oscuridad. A veces, las cosas más simples, como la luz de la luna, pueden hacernos sentir mejor y acompañados, recordándonos que nunca estamos solos, incluso en la oscuridad. La verdadera amistad y la paz pueden encontrarse en cualquier lugar si miramos con el corazón abierto. Este cuento nos deja un mensaje de calma y compañía, mostrando cómo la naturaleza puede darnos consuelo y hacernos sentir seguros. Hasta la próxima aventura.